Bore da, dwi yma gyda Catrin Roberts, gweinidog gyda'r Eglwys Presbyteraidd a'i cynrychiolydd nhw ar bwyllgor Cymorth Ysnogol yng Nghymru. Mae Catrin yn mynd i geginio omlet, a dwi o bosib yn mynd i fita fer y diwedd. Gobeithio wir. A siarad am waith Cymorth Ysnogol tra'n gweud hynny. Catrin yn gyda rhyw 90 eiliad yn cychwyn nawr. Wel, yn y tŷ ni, pan da ni'n neud omlet, da ni'n ychwanegu beth bynnag sy'n bosib yn y tŷ. So fama, gennau sausage, gennau tomato, gennau ham. Achos po fwy o bethau sy'n yna yn yr omlet, gorau oll ydy'r blas. Chydig bach o halen, chydig bach o bupur, ta waith beth sy'n dod. A mae'r un fath efo gwaith Cymorth Cristnogol. Gorau po fwy o bobl sy'n cymryd rhan yn y gwaith mewn gwahanol ffyrdd. Naill llai yn gweddio dros y gwaith, yn cyfrannu at y gwaith, yn ymgyrchu efo cardiau post ac yn y blaen. Unrhyw fath o waith, diolch moch pa mor fach, mae o'n bwysig bod ni gyd yn dod yn rhan o'r gwaith. A dyna beth da ni'n anelu ato fo, cael byd sydd yn flasus i bawb, mae pawb yn cael mwynhau bywyd, cael gwarad o dlodi ac angyfiawnder. A dwi'n cael ansgoffa fi o Nehemia yn y Beibl, a mae Nehemia yn cael yr holl bobl at ei gilydd i gymryd rhan yn y gwaith o godi waliau Jerusalem. A dyna beth sydd angen yn Cymorth Cristnogol, mwy a mwy o bobl, diolch moch beth ydy'w cyfraniad nhw, yn helpu yn y gwaith o adeiladu byd gwell. Felly, dewch yn rhan o'r gwaith gyda ni. A gobeithio, os na i droi hwn i fyny chydig bach yn fwy, mi geith Hugh flas. Mae'n edrych yn neis iawn, actually. A fellwch chi ffindio allan am ddigwyddiadau yr wythnos Cymorth Ysnogol ar ein gwefan ni. Dewch yn lli, mae yna brecwast mawr yn mynd yn digwydd. Ledled Cymru, mae yna gasglu o ddrws i ddrws yn mynd yn digwydd ym mhob cymuned o draws Cymru. Ac wrth gwrs fydd efo coffi a chyniawe hefyd. Felly, drychwch ar ein gwefan ni, os arnwch i'ch cynrychiolydd lleol beth sy'n digwydd yn eich ardal chi. A diolch yn fawr i chi am eich cefnogaeth. Yw e'n barod, Catrin? Dwi'n gobeithio bod o'n flasus, achos bod yna gymaint o bethau i fewn yn yr omlet. Dwi'n siŵr i fydd e. Iawn i weld, daliwch hwnna. Whoops, mae di torri'n ei hanner, ond... Na ni. Os fforc dyn ni? Fforc. Na ni. Rhoi hwn i fforc. Dach weld. Ti pasio? Hyfryd iawn. Na hwnnw ddeg hefyd. Da, iawn, diolch yn fawr iawn i chi.